Pini Diphu Club along Karbi rat akemang pu amei, Karbi Rong Asar Amei Tiripi, mate Central Committee ahin pen kachepha pon, bangso amei along meiphu, mei kejapon mei ahemphu kehai, pen manthe par Karbi Recho akhei Longsing Ronghang, pen adunthu KCS President akhei Kro Sangho, pen Lammet Amei a President akhei, pen Karbi Lo Charli Asong Central Committee President kedo-an, lapen General Secretary kedo-an, pen anparta angtan kedo Karbi Lo Charli Asong President Secretary pen chenglok, lapen College Union Body a President Secretary, pen nelitum klemrapet, damrapet, KSA Central Committee pen chenglok, lapen KSA asanson do-an, KSA along klembangphu, jirpo jirpi, pente kadokave rong asar, Karbi Rong Asar along a members kedo-an, lapen keklem chepaduk, pini bangso amei kepaman pon, hak kecheng pen pini an keklem kechepaduk atum aphan an, neli ahin pen kadokave aphan sitame, lapen non dak det kali lapen kadokave Karbi Anglong selangdo arat aphan sitame, neli ahin pen kadokave aphan sitame KSA kachesong kardom pajir ponlo, kardom. Si neli ahin pen abangke kepajirmi damji la-an pading damdelo. Si to the point alam si neli than dam ingtung. Si mo pen thanlo, ilitum mei chari pon mei ahemphu akhei pen sitame, Karbi Lo Charli Asong sanchom kedo pen eklai det pado thekji aphan, labangso along chekroi ma chekroikre, laso along neli specific neli kethan damji pu abangke, kachingrum ke lake mesen alam, KSA eklai det kedo ke lake, isi lake ning hang kadokave Karbi arat, Karbi akhei aning kehangnei alam lo lake. Lasi KSA alang thekdet pen mo pen than ponlo, neli aphrang jong. Kechengsi ke Karbi pindeng kachingthang, household isi crisis, isi identity crisis pulo, mo pen than ponlo. Household Karbi aperi kachingthang school along det de lapen kaprek kaprek institution along sitame, chokam chokomar along sitame, sakori kachoklem along sitame, Karbi pindeng kachingthang lahai abangke kang-ar ason do. Kache-o kangtung ason do. Sita halaso ahut KSA atum mathalo, lake isi Karbi akhei along identity crisis lo. Lasi laso abangke movement klem nangpo pusi halaso ahut movement klemlo, labang ta isi achievement manlo. Laso pen aphi Roman script pu movement ta vanglo. Roman script ke lake English amek pen ketok. Hadak halaso ahut Assamese pensi tok nangkok ilitum kecheng ke. Sita aphi abangke Assamese pen abangke kengke pu amatsi English pensi isi asapso kekeng do pu amatsi, laso Roman script abangsi ilitum KSA atum movement thurlo. Lata isi achievement lo, lapen vangbom vangbom pen isi mature bomlo, arta nangdobom, nang mature bomlo, bangso KSA, undivided KSA lo. Lasi vangbom pen isi turning point, isi turning point abangke lake 1985 Chokihola Conference 15th angdeng. Ladak isi turning point lo. Labangso Chokihola Conference dan aphrang abangke symbol abangke inglong kethom pen chiklo longso. Rongkhang Rongbong, Amri Rongbong, lapen Chinthong Rongbong, la hit kethom. Reference en pensi inglong kethom pen chiklo longso. Lasi Chokihola Conference alongsi isi higher form of movement pu, isi akangtui angkung movement matha pon nangpo, deng pon nangpo pusi halaso conference alongsi kadokave chingvailo. Laso bangso conference along penang an students, thekser eset students, intellectual atum sitame chetongdunlo. Penang Karbi intellectual atum sitame chetongdunlo, lapen students KSA along chepaduk nai nai atum sitame dolo. Si labangso conference ke ilitum ening chebi nangji, undivided a conference lake. Chethak thepin pensi symbol sitame chelarlo. Higher form of movement pulo, lapen dak main agenda kachingvai ke Hemprek hang nangpo. KSA atum sitame Hemprek hang nangpo. Athema KSA alongsi kethek kere tame daksi thek muchot chotlo, pen avi ta prung muchot chot ke KSA alongsi dolo, pen abang arjang muchot chot tame KSA alongsi dolaplo. Lasi KSA pen ta Hemprek kehang a-movement along japon nangpo, arjapdun nangpo pusi, halaso kadokave ke-ongdung a-mandate hadaksi dolo, laso conference alongsi dolo. Lasi Hemprek hangji pulote kopilo? Sonthom alam klanglo, eson abangke peaceful democratic movement. Rat thurpak kachesong ingsamjin pen. La esonlo, sonni abangke appeasement. Government pen kachepajirpo pensi Hemprek hang nangji. Government pen chedanhong pulote Hemprek nangpipe. Government pen chepajirpo pensi Hemprek hang nangji. Ansi government atum Hemprek tame nangpi pu la ta esonlo, lapen eson abangke through armed struggle. Arms appeasement. Government pen kachepajirpo pensi Hemprek hang nangji. Government pen chedanhong pulote Hemprek nangpipe. Government pen chepajirpo pensi Hemprek hang nangji. Ansi government atum Hemprek tame nangpi pu la ta esonlo, lapen eson abangke through armed struggle. Armed struggle atum abang tame kematha atum dolo dak. Lasi ke-ongdung mandate kipi abangke laso conference along abangke through peaceful democratic mass movement pu alongsi ke-ongdung atum abangke, ke-ongdung a-KSA, ke-ongdung a-student representative atum abangke mandate pilo, je kachesong pulote hala symbol ta kachesong orientation do nangji. Lasi hadak larlo je metheng tong pen rechikip. Metheng tong along ke la me dolo, me ke lake kachesong kaiketa akar dover nangji, akangting apirthe along ke-angver nangji, lapen rechikip abangke lake Karbi kur pho unite si, labangke ingtang kring si movement abang lead pon nangji pusi, metheng tong pen rechikip a-symbol adopt ponlo, pen inglong kethom abang abolish lo, metheng tong pen rechikip abangsi hadak adopt lo. Pen vangbom vangbom pen labangso conference pen inut banghini mo pen than ponlo. Inut banghini abangke kopine interest kedokok ajoine, self interest kedokok ajoine pine halaso ahut pen abangke inut banghini damjuisi walk over desi 1987 aningkan 27 May RKMS pu asong angsengkalo. The representative of Karbi Mass Students, bangso organization angsengkalo. Lasi sitame KSA abangke 1985 conference, Chokihola conference pen det aphi lo pulote 1986 pen abangke movement abangke kechenglo. Laso movement, Hemprek a-movement along sitame forefront along dodunlo, aphrang jadun longlo, lasi ladak pen vangbom vangbom pen RKMS abangke aphi abangke 1990 aphi abangke 1992 aningkan si RKMS abangke ako puthot New KSA pu pacheman thulo. New KSA henlo, a-symbol abangke aphi abangke inglong pho a-symbol si enponlo. Lasi daksi langdam nangpo je undivided a-KSA ke 1985 Chokihola conference alongsi, conference dolo, hadaksi symbol tame dolo lapen hadak laso conference alongsi constitution tame adopt ponlo. Constitution along ketok ke kachesong through kachesong pensi bangso KSA ke Karbi akhei kesung tin along, Karbi akhei aphan, Karbi akhei akari nai hemprek along sitame arjap thip pen chesong thipon pusi halaso constitution along ke draft ponlo. Constitution tame dolo lapen orientation sitame movement oriented pusi haladak constitution preamble along tok ponlo. Lasi halaso commitment atengsi angthun vangjirsi non angsame nelitum sitame klem longlo. Pen neli mohet kehai Thomson Rongpi ahin pen sitame allegation do neliphan, inutvet damsi chesengdam, KSA sengdamdet pu. Laso abangke neli inutvet kali, neli along Central Committee do, neli along Central Committee do, alangtum along, alanglitum along ta do, neli along ta Central Committee do, neli inutvet kali. Lasi angthun vangjir pusi pu, constitution angthun vangjir pusi pu. Constitution angthun vangjir pulote lake chobai pusi puji neli lake. Alangtum constitution angthun vangjir pu theklongle, a-character chelarphit, kachesong a-character kalidet, appeasement pu. Government pen chepachirpo pen sindon ta klembom, lasonsi theklong. Kadokave rat ta theklong. Lasi lahai ke mo pen ta history chephurning, history chejonghaineng pulo mati. Lasi laso aklai si padun he. Neli madu hondak kelang selet tidin pu alam kali, sitame history abang, neli le keningje kali lake, history si keningje. Lasi lalo, lapen orientation abang ta chelarphitlo. Kachesong a-order dur tame thekpon longledetlo alanglitum aphan. Lasi non kevang chelang arni aphan abangke Karbi Rong Asar Amei atum sitame ansose KSA pachinghumji aphan abangke nelitum kadokave sanchon don aphan sitame bor-i ponbom pusi ningje, sitame pini le sitame kevang chelang arni pen nelitum neli kechokche kelele sitame Karbi Rong Asar Amei ahin pen sitame langponbompo pusi ningthe ponlo. Pen history abangke chephurlo pulote, ding-olang chethanlo pulote. Lasi laso along neli ako mention dam ingtung ke Karbi Rong Asar Amei akehai aman kethe apar President Secretary pen chenglok alanglitum keklem raprap ari sangho atum an sitame je KSA chingrum kachip kepachingrum along koloso pachingrumdetlo pule koloso alogo lo abolish ji. Koloso alogo si abolish ji. Metheng tom chikip ma mate inglong pholo. Neli pu organizer atum ansi arjungtung. Lapen KSA chingrumdet te kopilo keklem nangkok KSA chingrumdet te. Hemprek hang nangji ma hang nangne. Hemprek hang nangji pulote ruling atum aphan chedan nangkokji. Lasi ruling pulote BJP. Nanglitum along kopine suggestion do ma laso along? La eson lo. Lapen eson abangke neli bangso amei along pa-clear ingtung je KSA sanchom sanchom do sitame KSA atum le corruption keklem kali. KSA atum le illegal appointment kipi kali. Lapen KSA atum le anti social elements keklem kali. KSA atum ke anti social elements aphan ason aphan ke nelitum awareness dambom lapen chesongbom. Lapen KSA atum le neli puno Thomson KSA, Thomson kejapon KSA puno inglong pho puno asan chom tin tame KSA atum le border along le kechojor kali. Komane ruling atum tahai ba komane vested interest atum tahai, komane power along kedo atum tahai, komane arlo jakong langno atum tahai. Sitame KSA atum ketia ta border along le chojorje lapen illegal appointment lahai klemkle, lasi KSA atum un-an ke KSA sanchom do-an sitame hemprek kehang along puno, anti social elements along puno, kaprek kaprek khei kesung isi along puno unite do, chipu thai ave. Lalo, lasi neli pen, thie pen diput kethan namji pu lalo, lasi choro lo, Karbi Rong Asar Amei ahin pen sitame nelitum aphan kedo pen nangpalilo, lasi nelitum tame nangpalidunlo, lasi non nelitum ahin pen ke lamthe ethevet sitame lalo, lasi choro parlo, lasi kardom. Kachoro, kachoro aphan solo bai, tena clear na. Kachoro aphan solo nangli ting pen. Clear. Anke pini laso amei along tame itum step pen contact po. Lasi la yes no abang clear nai. Pini chingrumji ma chingrumre ma labangso question la, ile pini bangso amei charipon amei pu ke hai. Laso abangke hala 1985 Chokihola Conference, laso a-resolution, laso commitment ateng, laso angthun abang jirning. So lama kali lo. Athe, nangli pen le kese kali mati di, abang ti ato po. Nangli comment pini laso amei along pen abang. Clear abang. Angthun abang jir, angthun abang jir nangpo. Halaso commitment atengsi vang nangpo. Lalo. Choro parlo. Ke puthot dam thulo na.